Mzimba. Mzimba omnyama Vuka mthungane kandaba Tabaka mashugusha Winabuza wipatha Ube wipatha Abekathi ngafuthumala Ingivusa saphupho lendvo Ngine kuyibona ngisho ngilele sambona Uyakholonga umkhani wemakhosi Liphimbo lakhe kanliva yini madvodza Thathani emehlo nibheke lona lo wavundla esiswini selwandle Kandlade endlula inhloko sibabata simanga sentsaba simagamaga Nasicocela abafokazana ngawe bathi sinemanga Ukudalwa kwekusa kulobamba Ubonakala ngekhatimula nakusabalala imisebe naliphume eMpumalanga Njengoba tindzaba takhe umthangala eJerusalem Kanjalo nawe Mzimba uhace inhloko dolobha Uyinyoka ithi inhloko uluma nhlangothi tonke Umuthe wena unghange emambani Kulibhambo lwamanzini nambabani Tshela mina kwakunjani ekuqaleni Mhla umdali yabeka bumnyama eceleni Ungawathathaphi emandla Mzimba ekubeka mbanzeni ecebeni Usivikelo nekusa kuludzeludze Inesiqiniseko simakadze nakakubuka wena buthe Unekutishaya sifuba Wena ubuhle bendalo ekuseni ukusabeka kwayo malishona Kuyeke lokuma kwakho mandondolwane udlisa letinyendzaba ngemashona Hendasi emhlosheni bakubuka ngekumanya esicongweni ebucosheni Umlembe sibebe nelibombo Nabakubuka bawisa imiboko bayaguca Bashaya indeshenye tithi uyingosi kuwe somachuzu lofukamele bakhosi Winabuza wipatha Ube wipatha Abekathi ngafuthumala Ungasheshe Mzimba buya kimi Ngikhuphuthe ngaloya mbhalo welibhayibheli Nabathi nabathembe esimakadze bafana nendzaba banakudamadama Ungabe usadamadama Mzimba litsitsi liyakudzinga Labagudla libombo ngekuhlehletela nabakubuka tiyahlengetela Kwangathi sengiyabona ke Nguwe lokulokuhle bebakubophela emfundini Ulithemba lemaswati wena ndzaba lenemandla Gcina ngekutikhandla sive siyawukholwa kusomandla Nkosikati yabhuza nkonyane kamahlokohla Ngitsandza leliso lasomhlolo nelandvungunye Nelashuba indlube ekhasini kuwe Nkosikati yadzimba Uwelisendvo lwazulu lowavele enyanzeni Madvodza sengimtfolile lo mfati lohlala esibhakabhakeni enyangeni Buhle bakhe gcama kakhulu ebumnyameni Mzimba longadzinwa
Kanfana bebathakathi baneke ukumemisa tinhlamba njalo bangahlushwa inhlamba. Unekufana nemhlanga wena noma ugojwa uhlatuki. Ungathinwa ke isilomo simaboko. Qhubeka usethwale kenza balenze amahlokohla. Tinyoni tenhlobo yemahlokohloko. Utibona ntshilota atshaya tibongo. Angingabadi suke tikusho wena sicholo simahlikilili. Silomo sendzaba sidvala simahliphihlipi. Umenvilapho imkhwepha lenzi imahlikilili. Ndzaba mhloshane nabathi nkulunkulu mkhulu ngangetindzaba. Umoya wami uyethaba ngoba bamfananisa nawe. Usiya imbongo.